Luke chapter 6. Salsa Sabar salo Jisu gom bising bising himwi thangmani. Bini sagirok himlaitwtwi gom bwtang cherwi khugwi chana chenglaikha. Hakhe Pharisai khoroknwi khoroktham hai hwnwi sakha, "Sabar salo ta khlai di hwnwi chini Kerong samani, abono norok tamo wngwi khlai?" Jisu borokno hai hwnwi sakha, "Daud tei bini bayaprok ukhwijak phuru tamo khlai kha, abo norok poriui naiya kho diba? Bo Kaitorni nogo habwi Kaitorno barokmani a auang naui bo'-bo chakha, bini logisongroknobo cha rw kha. Aile ochairok simi se a auang chaui mano. Bui cha khe abo kerong swbaima klai-o." Bo borokno hai hwnwi sakha, "Borokni Sajla Sabar salni bokhorok." Amen.